Sebuah kamar kos di Triharjo, Kapanewon Sleman, Kabupaten Sleman, Yogyakarta dipasangi garis polisi seusai menjadi lokasi kasus pembunuhan disertai mutilasi. Adapun, kamar kos tersebut telah ditinggali tersangka berinisial W selama setahun. Anehnya, menurut pengakuan tetangga kos tersangka, sebelum kejadian tak pernah terdengar suara kegaduhan dari kamar kos tersebut. Hal itu diungkapkan oleh Reno, sang tetangga kos pelaku pada Senin 17 Juli 2023. Bahkan, Reno mengaku, biasanya jika keran air kamar tersangka dinyalakan, pasti terdengar ke kamarnya. Reno pun tak menaruh curiga terhadap W, pelaku yang tinggal tepat di samping kamar kosnya itu. Bahkan, dalam beberapa hari terakhir tak ditemukan kejanggalan seperti suara gaduh, hingga bau yang menyengat. Lebih lanjut, ia pun mengaku tidak akrab dengan tersangka W dan hanya bertegur sapa seperlunya. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.